Sarong Beagle, pigbiliban makalihis mangenot sa 6 na bulan na K9 training sa Albay. K9 unit plano pang mag-train nin Aspin asin iba pang breeds nin Ido. Uyan report ni Chris Novello. Small but terrible. Yan ang pinatunayan kan Beagle dog na si Mocha. Si Mocha kaya ang nangenot sa 6 na bulan na trainee na ginibukan Legazpi City Search and Rescue Detection Dog Organization na kinababalihan kan mga dog owners asin onseng Ido. Mas kan handler kaini na si Police Staff Sergeant Jeffrey Borja na makatubod na sa ibong kan paging sadit kan sa iyang ataman, igwa ini din kakaibang tibay na kaya makipagsabayan sa ibang tarakulang breed sa K9 unit. Istorya pa ni Borja, ipinahiling man ni Mocha kung ano ka ini kadaling mahanap ang nakatago mga paraphernalia, apwera kan search and rescue. Pigtuktuan man ang mga ini sa drugs and explosive detection. Proud na proud man ako dito sa dog namin kasi kahit sabing maliit pero talagang marunong maghanap at mapapakinabangan talaga. Sigun sa Coast Guard K9 instructor, ini ang enot na pagkakataon na may nakagraduar na Beagle asin nangenot pa sa nasambitan ng training. First time namin yung hawakan yung Beagle, akala nga namin talaga hindi siya makakatapos, makakagraduate kasi nakikita namin yung maliit siya tapos mahirapan siya sa mga taas ng mga rubbles, yung bundok. Huli ka ini, plano kan grupo na mag-training pa nin man lain-lain na klase ng Ido. Dawa nakagraduar na, dahil man matatapos ang training kan mga handler asin Ido para dahi makalingaw ang mga ini sa sainda mga nanudan. Ang nasambitan ng grupo ang kainot-inoting community-based SAR dogs na magagamit sa panahon ng emerhensya bakos na sa Legazpi City, alagad pati sa bilog na rehiyon o iba pang parte ka nasyon. Ini si Chris Novello, Balitang Bicolandia.